documentary about the pandas who are extincting every moment as we speak right now, blinking our eyes, they're dying. I tell you, the best, the koala comes with balls of steel, and he take all our women in the village in rape. No. We look at sitä ylös salla, ja itse töökäi kun tasolle monet viinit valla, niin se ikka jatku, niin se ikka käib. Ja teille voi olla tõesti se imelikkuna leipä. Yks kaks nagu Tartu jama, aga liiga palju paksemaks nagu need kultuurid siin praegu sümbioosis ja kõik sõbrad ka. No mis seal ikka, sest tegelikult alles pätil lähme vihaseks, praegu teeme rahulikult. Aga tegelikult me ei ole kobad, sest kõik Pärnu ilusamaid naised on ju meie omad. Koolist tulen ära, et juba ostan püstoli, ei püstoli, ostan. Mida ostan pohvil? Tüüval. Gangsta värk, no. Ei no, actionit saab sitaks, pall langeb läbi rõnga. Asad tüksa kritiin, kui sa nahu ei tõmba. Mulle meeldi see Tartu rap, seal on mingi kõik on sellised sellised bussi rapparid, see on mingi softi poisi tahad rap. Pädevi teemad on ikka kuumad. Mingi suva, mingi gangsterite ja emo rapi ja mingi... Vent tõmbab nagu lihtsalt kohe nagu Tartule puid alla. Meie teeme mingi karmimat räppis, nende jaoks on gangsta räpp on nagu vastik inimene. Siis mingid Pärnu vennad lendasidki peale, et ma võidan ära, ma olen, panen seal kapaga vendadele niimoodi tuld alla, et kõigil perse susid nagu Hephaistos põrgus. Aga jah. Tartu on ikka nii fucking ilus, ma niitsin täna muru.